Zetar e video gán gorór modde halla buli hoile Min Aung Hlaing olla. Ar 1988-r mazé zetará Mondur mazé aiccíl, tará iín zaniyó, fúnniyó, siniyó. Ki buli hoile, 1988-r mazé zibá niki Haimbarangor Usala, Mondu uttoror Haimbarang hoóde, Haimbarangor Usala buli yare zibá aiccíl, ítara Mondur townor mazé góllil goi. Mondur townot góli híte party Usala boinné. Party Usala boniyaré híte hoódde ki buli hoilé Mogoré dawot dedde party yúñor mazé. Óde óre kenda lumiyo aguga Yekampi piyesafu ashin yobde beniyama shishi yekensaro labiro Yekampi go tinlai. Dilo segari piyo biro, rekanta go, rekanta aklungo kobiro. Arkan district Monduma. Era go kobiro aklung. Conor Rohingya lumiyo go. Sete yaide dilo loda. Cono di segari piyara. Rohingya lumiyo Mondu nire lumiyo akulu nato. Hola mohola era tinjachi. Tatongku ya sheshe shima. Party yuma segari piyabiro Rohingya lumiyo go. Nana yo akulu loda miro. Mohobula cono piyara segago era aticha chiba. Era bedo pirare ana. Taita Min Aung Hlaing ne pira. Rekampi name pibiro, pibiro. Ana pira bedule, taita Min Aung Hlaing ne pidabe. Era cono cono piyara, Rohingya lumiyo, Arkan district, Monduma, sire lumiyo akulun tirabe. Akulun nato, natore di segariya. Era Monduma sire ugata aturamugo akulungo kobiro turo asiupe loda. Cono akulun tirabe di segariya cono linlo piyara moho babu. Di segari yinjerare moho babu. Akulun atija segariya cono piyara. Hétalla hoóidde baadiyol bafol. Ibá niki party Usala hoódde íte hakikotor mazé Haimbarangor noó, íte uggúa Nilar Mog. Nilattú Haimbarang aiccé, Haimbarangottún Mondu townor bútore góli Hásir góror híyanor mazé zibá niki simit diya botgas accíl, botgasor híyantún uttor, fummikká gilógoi, Backúla ólor híkka za diya Noyafarar uzu, Natir Dólor uzu. Baade híyantu hoddúr zaiyaré Usafuror lain asé dé, Usafuror lainor ahérir mazé ar motte híyantu firiyaré dóin mikká uggúa rasta giyé dé. Yíanor bazáiya kunor mazé fathi yúñ accíl. Yíanor mazé e Mog iíne assúbe goittó. Fathi yúñ accíl yíanot. Yíanor mazé hoiyé dé, "Ó Mog ókkol, tuáñra bekkún aiyó, ehón átottún Rekaimti neeli zargói. Tuáñra aiyáre sómol ói," héen hoildé íba honnúa? Fathi Usala. Ó Arkanna báiyain, ó Monduwala báiyain, tuáñra hoói nofaró néki, iín tuáñra nozano néki, tuáñra nosinó néki? Añára de hé thaimor mazé biyá cádi nogorí, dorhoiccá dorhoiccá ói diriya. Toi tuáñra e hotá iín tulí kiyólla nodórór, iín kiyólla nozanór? Ó Mog báiyain, hoódde báiyain, Rohingya báiyain, tuáñra iín tuáñra nosinó néki, nozanó néki, nofúno néki? Tuáñrar han ki nofáña accíl néki? Tuáñrattú híin yad nái néki? Mondu ate hañsé asé dé manúic, fathir Usala ye dhakái, fathi yúñor mazé loizai, hotá iín hoilde tuáñrattú monot nái? Kiyé ukathagiri goijjó, kiyé atturamo goijjó, kiyé kounsi wan boinno, hoto dhoilla gorí ar zulum gorí aiyé, tuáñra no dekó néki? Ahérir mazé ukkuare jinisel gorí ar baade noni Rohingyare, añára bidecót zeto táki giyói Rohingyare e jinisel gorí ar baade noni decóttu neelai diyé dé. Toi tuáñra iín nozano, tuáñra iín nosinó, nofúno. Ó bazi bafol, iín bekkún tulí dóro na hotá. E thaimot uddá ken endilla gin nizam mari roiyó. Misá hotá no hoiyó, hók hotá hoiba. Hók hotá hoilé Allaye yó sáñt dibo. 10 zone fosón goríbo. Misá hotá kiyólla hoó forer añárattún? Misá hotá hoó no forer. Uggúa fathir, uggúa noni boro uggúa gile, kura zagara bad dibo né, durus kura banai dibo né, hóro góror mazé zamai giyé mane héngori aré tarare estakbal goittó Mogore. Toi uggúa atturamu kounsiman zin tullil, iín bekkún tará tabbegiri goijjé dé Mogor. Kura uggúa hoilé ítara fañssúa loito, fañssúa hoilé 15úa loito. Tuliyaré tará héngoriyaré goittó. Te hé loti Mogor adde húkumotor tabbegiri tará gorabail de Moge. Añára Rohingya ar Rohingyare Moge tabbegiri gorabail de héndilla goriya. Te tolla last time mazé bordac gorí no fari, baade dai abuijjé de. Te iín tuáñra hoi no faro néki? No zano néki? No sino néki? Ze zeikká faijjé, héikká giyói mari dóri, zendilla gorí za fore, héndilla gorí, aré dece bidece giyói. Ar hodún zani fúni, elóm fori, tará kúci háciye, héndilla bidecót giyói diri elómdar zindigi lidar buli hoór ítara. Hé thaimor mazé ARSA no accíl néki? 1994 dóriyaré ARSA uiththé dé. ARSA honó ekkán goijjé néki? Dhahañtor dóil, suror dóil zaiyaré noni ende, eçe noni zaiyaré kostomar gáñthi fúrai dito. Baade héen goittó, héen goittó, héen goríyaré tará zaito goi. Baade dinot aiyaré noni Bormar hókumote aiyaré, militari aiyaré baade noni. Ó ya, no ya, dóriyaré baade noni e zulum wagaira goittó. Zulumor cúrur lóti ARSA accíl. Te ARSA zaiyaré honódin uggúa Bormar militari loi uggúa mukabela goijjé dé asé né, tuáñra fúnnila né? Ente duñri fare yare baade none fare, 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 zai yare none héçe none ikká fara fura zai yare hána mana bát tat háibar lagile, héçe tara none dekile, hodún zai yare party yungot hoito goi. Baade hintu meétture hoito, baade none aiyare faijjare decittare aiyare zazulum goitto, ó ya no ya, hoiyare. Te héttolla de tara añárare zulum gori aiccé de none. Aijjó foran zargoi de thaimot hoduggún manúic mari félaiye, kiyór baf, kiyór bái, kiyór ma, kiyór boin. Endilla gori mari félaiye de uddá. Toó añára tuáñrattú baade óile ekin mitta iín no uçér na. Asé de ze tura gori Ruáingga asé de, híin ólla óile tuáñra kucíc goró na, baade hétto no buzó, no buzó. Ehón óile to buzónottú aá foribó. Ehón to e hotá iín bekkún duniyare hoiyare, héen goriyare, zanaiyare, añárattún, añárar ziyán asé hók, yián añárattún hók lowa foribó. Kiyólla baade óile endilla gorór? Allar waste hók hotá hoiyare aiyó. Añárar loi aró Mog loi aró honódin cánti no accíl. Añárar loi aró Mog loi aró honódin, hodún héçe furan Mog asé de, ítarar loi aró, añárar loi aró honódin hojiya fazar no accíl. Hotó izzot ogaira goittó. E Bangladecóttu Mog zaiyare, Indiyattú Mog zaiyare, Nepalottú zaiyare, añárare zazulum gorá faiyé de hone, ek lombor dawot diyare niyé de hone, e party usalar thaimor maze, 1988-r maze. To tuáñra iín hoi no faro niki, ó bazi ól? Iín hotá tuli aiyó na. Insáf ódde thaimor maze, añárar bisar ódde thaimor maze e hotágun hoi buzáiyare aiyó. Baade ki goilló de, Bangladece añáralla passport kúli dilo. Ze tarikor maze passport kúli diye, Mogolla buli ar ebba azazi ói giyé goi. Azad enor maze Bangladecor Mog aiyér, Mog Mondu aiyér, Monduttú zar aiyér, endilla aikká ba aikká bufala na dosana taralla rasta kúla gori di félaiye. Sifuari goredde bóle Bangladece. Monto sifuari goijjé de nai, Ruáinggare bekkún zulum goríballa goijjé diya, hé thaimot. Te hé thaimor maze Hasina bútore accíl de eriya. To baade yián Allahu alom zane, age zaiyare añárar ki halot óde. Íbade dáiye goi. Íbade dáiye goi, ehón ziba niki Tarik Rahman ehón zettór maze, elekconor maze zitte bóle hoór. Age zai híba ki goré de, ki no goré de, yián Kúdaye betor zane. Yalla, ekzonor dilor hotá loi aró bóle, arekzonor dilor hotá loi andár gor raille borabor. To hotá beci ói zargoi, ó bái, video lamba ói zargoi. Tóile eddúr bon gorí re, ó bazi ól. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó bazi ól, misá hotá no, yián hók hotá hoiyón de, yián mui ammottú yad asé din, mui fúinnon din, mui deikkón din. Étolla hoómor de bazi ól. Ó bazi ól, cúñço boro maf gorí diyo, bazi ól, zodi gollot óile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.